الحمد لله الذي وفقنا وإياكم للاجتماع في هذه الليلة المباركة في هذا المعهد المبارك على تعظيم حديث النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم الذي به شرفنا وصرنا خير أمة ما كنا كذلك إلا بواسطة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، فتعظيم أحاديثه تعظيم له، والبخاري إنما هو بعض أحاديثه، فنسأله سبحانه وتعالى كما جمعنا على تعظيمه وتعظيم كلام حبيبه محمد صلى الله عليه وآله وسلم أن يجمعنا وإياكم على حوضه المورود الذي من شربة لا يظمأ بعدها أبدا. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Beliau Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Muhdar memulai nasihat beliau dengan mengucapkan syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala yang telah mengumpulkan kita di tempat yang insya Allah penuh barakah ini, di dalam pondok yang insya Allah menjadi pondok yang penuh barakah dari Allah subhanahu wa ta'ala, di dalam acara yang penuh barakah karena acara ini mengagungkan baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mengagungkan daripada hadis-hadis serta sabda-sabda baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dinukil oleh Al-Imamul Bukhari, yang beliau juga merupakan orang agung di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Tidak ada satu perkumpulan yang mengingat sosok agung Nabi agung dan sabda beliau yang mulia kecuali tempat tersebut, perkumpulan tersebut akan kembali diagungkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, dan semoga kita termasuk orang-orang yang mendapat keagungan tersebut. Amin amin ya rabbal alamin. فإن كتاب البخاري ما قرئ في مكان إلا ونزلت فيه الرحمة وحلت فيه البركة، فلهذا كان السلف الصالح يتوسلون بالبخاري ويتوسلون بمصنف البخاري الشيخ محمد بن إسماعيل البخاري، ويتوسلون برواة البخاري ورجال البخاري في قضاء حاجاتهم، في رفع مصيباتهم، في رفع ما نزل من البلايا على المسلمين، فيرفع الله الغمة ويكشف الغمة ببركة أولئك الحملة لشريعة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم سيد الأمة. Dikatakan bahwasanya tidak ada tempat yang dimana tempat itu dibacakan Sahihul Bukhari, karya daripada susunan Al-Imamul Bukhari. Apabila majlis tersebut membaca daripada kitab Sahihul Bukhari, maka tempat tersebut akan menjadi tempat yang diagungkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga tidak heran bahwasanya aslafun as-salih, leluhur-leluhur kita, para ulama-ulama kita, mereka memberikan contoh kepada kita bahwasanya mereka memberikan wasilah, mereka meminta kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan keagungan kitab Sahihul Bukhari dan juga dengan keagungan hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga dengan meminta dengan kebarokahan rawi-perawi daripada hadis-hadisnya Nabi Muhammad yang disebutkan oleh Al-Imamul Bukhari untuk terselesaikannya hajat mereka. Dan dikatakan tidak dibaca kitab Sahihul Bukhari dan kita bertawassul dengan mereka-mereka yang disebutkan oleh Al-Imamul Bukhari kecuali hajat kita akan dikabulkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan begitu juga mereka, para ulama kita, mereka bertawassul dengan kehebatan dan kemuliaan Imamul Bukhari, muallif daripada kitab Sahihul Bukhari, yaitu Al-Imam Muhammad bin Ismail Al-Bukhari. Dengan barokah beliau, mereka dan kita semua bertawassul kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kepada kita segala hajat kita dan mengangkat segala musibah di tengah-tengah kita, dan segala bala Allah jauhkan daripada kita. Amin amin ya rabbal alamin.
وقد خصه صلى الله عليه وآله وسلم بالسلام. قال بعض الأخيار الصالحين: رأيت النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم فسلمت عليه وقال إلى أين؟ قلت: إلى حضور مجلس محمد بن إسماعيل البخاري. قال: أقرئه مني السلام. Termasuk daripada keagungan Al-Imamul Bukhari, dikatakan bahwasanya banyak dari para ulama yang bermimpi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dikatakan bahwasanya mimpi Nabi Muhammad adalah sebuah mimpi yang nyata, yang karena setan tidak akan mampu meniru daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak di antara para ulama yang bermimpi melihat baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika mereka melihat baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka mengucapkan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menuju ke suatu tempat. Kemudian mereka para ulama bertanya, kemana engkau akan menuju ya Rasulullah? Maka baginda agung Nabi Muhammad SAW menjawab, aku akan menghadiri pembacaan kitab Sahihul Bukhari, dan barang siapa yang hadir, barang siapa yang bertemu dengan Imamul Bukhari, sampaikan salamku kepada Al-Imamul Bukhari. Itulah kehebatan dan keagungan daripada sekelumit daripada keagungan Al-Imamul Bukhari. Abu Zaid Al-Mirwazi Al-Faqih Al-Ma'ruf قال رضي الله تعالى عنه في رؤية رآها مع النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، قال: رأيت الحبيب الأعظم محمد صلى الله عليه وآله وسلم يقول لي: إلى متى أنت تدرس ولا تدرس في كتابي؟ قال: يا رسول الله وما هو كتابك؟ قال: جامع محمد بن إسماعيل البخاري. Al-Imam Abu Zaid Al-Mirwazi, beliau bermimpi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan melihat baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam mimpinya tersebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada beliau, wahai Imam Abu Zaid Al-Mirwazi, engkau sebegitu lama di dalam mengajarkan ilmu-ilmu syariat, engkau mengajar bertahun-tahun lamanya, namun sayangnya sampai sekarang engkau belum mengajarkan kitabku. Terheran beliau karena Nabi Muhammad SAW mengatakan ada kitabnya Nabi Muhammad SAW. Beliau kemudian bertanya, ya Rasulullah, kitab apa itu ya Rasulullah? Maka Nabi Muhammad SAW di dalam mimpi tersebut menjawab, yaitu kitab hadis karya daripada Al-Imamul Bukhari, itu adalah kitabku. حاز هذه المرتبة العظيمة في الولاية والعلم والحديث بصلاح أبويه، فإن والده كان من زهاد وأورع عصره، ووالدته كانت عابدة ساجدة كثيرة الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، فمن هذا الحرث جاء هذا النسل. Al-Imamul Bukhari mendapatkan kemuliaan yang begitu luhur, yang begitu tinggi, diantaranya juga karena barokah daripada orang tua yang saleh, barokah daripada ayahanda dan ibunda beliau yang mulia, yang merupakan orang pilihan Allah Subhanahu wa ta'ala. Beliau terlahir daripada ayah yang merupakan seorang alim, seorang ahli ibadah, seorang yang terkenal zuhud di dalam kehidupan dunia, dan juga ibunda beliau termasuk orang perempuan, salah seorang wanita yang salihah, seorang wanita yang begitu menghabiskan waktunya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan menghabiskan waktunya untuk bersolawat kepada baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan terbukti orang tua yang baik akan melahirkan anak-anak yang juga baik. Begitulah hasil daripada setiap panenan, yang mana ketika kita memanen sesuatu, kita akan merasakan hasilnya dengan baik. ربته والدته أحسن التربية، لأن والده مات صغير وهو صغير فاعتنت به والدته وقامت به المقام التام، لأن بعض النساء يقسمن كالرجال في حسن التصرف وحسن التربية. Padahal kita membaca di dalam sejarah bahwasannya ayahanda daripada Imamul Bukhari,
Beliau wafat sedangkan Al-Imamul Bukhari di dalam masa kanak-kanak beliau. Namun itu bukan menjadi penghalang terhadap terdidiknya seorang anak menjadi orang yang hebat, orang yang besar, yang mulia, yang agung di sisi Allah Subhanahu wa taala. Karena ibunda beliau, ibunda Al-Imamul Bukhari, berhasil mendidik Al-Imamul Bukhari dengan pendidikan yang baik. Dan begitulah seorang wanita. Banyak di antara wanita yang bahkan menurut pangkatnya dan tingkatnya mengalahkan daripada banyak lelaki, yang mana di antaranya ibunda Al-Imamul Bukhari yang berhasil mendidik seorang diri ayah anaknya, yaitu Al-Imamul Bukhari, sehingga kita kenal seorang ulama besar yang bernama Al-Imamul Bukhari berkat didikan seorang wanita salihah seperti beliau. أصيب الإمام البخاري في صغره بمرض يقال له الجدري، كان في ذلك الزمان يعد من الأمراض الخطيرة، فقامت والدته في محراب العمل والعبادة لله، وأكثرت من الصلاة على حبيب الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم، حتى رأت أن الخليل إبراهيم جاء إلى ابنها وهو مسجى على فراشه فمسح عليه فقال لها لقد شفي ابنك. فلما أصبحت الصباح فإذا ابنها قد شفاه الله من ذلك المرض. Ibunda Al-Imamul Bukhari ternyata pernah mengalami satu peristiwa yang besar, yaitu Al-Imamul Bukhari di masa kanak-kanak beliau, di dalam pertumbuhan beliau pernah tertimpa satu penyakit ganas di masa itu, yaitu penyakit yang disebut penyakit Al-Judri. Sebuah penyakit yang ganas ketika itu, yang begitu mematikan dan banyak terjatuh korban daripada penyakit tersebut. Ibunda Imamul Bukhari mengetahui anaknya terserang penyakit tersebut. Beliau tidak berputus asa. Sebagai orang yang yakin terhadap kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, beliau habiskan waktu beliau, hari-hari beliau di dalam mihrab untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan berbarokah, mengambil barokah salawat kepada baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk kesembuhan putra beliau. Dan beginilah hasil daripada keyakinan kepada Allah dan barokah salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang apa yang terjadi kemudian? Ibunda beliau di dalam mimpi ketika beliau tertidur melihat Sayyidina Ibrahim, Nabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Di dalam mimpinya terlihat bahwasanya anaknya Al-Imamul Bukhari terbaring lemas dan kemudian diusap seluruh badannya oleh Nabiullah Ibrahim alaihi salatu wassalam, seluruh badannya dari atas kepala sampai ujung kakinya. Dan beliau mengatakan, tidak usah khawatir, anakmu akan sembuh dengan barokah ini semua. Terbangun ibunda Imamul Bukhari, ternyata melihat anaknya segar bugar dengan barokah seorang yang yakin terhadap kekuasaan Allah dan barokah salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وببركة قراءة البخاري في بهذا المكان يرفع الله عن جميع أهل الديسة البلاء والمرض وما نزل من فيروسات وغيره من الطاعون ببركة هذه تلاوة هذا الكتاب المكرم المعظم كلام سيد المرسلين. يحفظ الله هذه الديسات وهذه البلاد ببركة كلام سيد العباد محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Sebagaimana ibunda Al-Imamul Bukhari mendapatkan kebarokahan daripada hasil luar biasanya salawat untuk baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Anda harus yakin bahwasannya dengan barokah pembacaan kitab hadis Sahihul Bukhari pada malam hari ini, insyaallah Allah Subhanahu wa taala menjauhkan kampung kita, menjauhkan wilayah ini daripada balak-balak dan wabah penyakit ataupun suatu bencana yang Allah turunkan, sehingga Allah Subhanahu wa taala akan mengamankan wilayah kita dari segala yang tidak kita inginkan dengan barokah pembacaan kitab Sahihul Bukhari pada malam hari ini, karena ini adalah termasuk bagi kalam dan sabda baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita harapkan kebarokahannya. وما هو أسر شيء لقلب النبي محمد صلى الله عليه وسلم الدفاع عن دينه ونشر شريعته وإحياء سنته صلى الله عليه وآله وسلم. Bagaimana tidak? Karena tidak ada hal yang lebih menggembirakan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang melebihi daripada seorang yang melestarikan agamanya baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana seorang terus membuat
adanya syariatnya Nabi Muhammad, membuat terjagana hadis-hadis Nabi Muhammad SAW, ketahuilah hal itu adalah hal yang paling menggembirakan hati baginda Rasulullah SAW. قال الإمام البخاري: رأيت النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وهو أمامي وأنا بين يديه وأروح عليه بمروحة كانت في يدي، فسررت بتلك الرؤية وفرحت فرحا شديدا، فلما قمت تصدقت شكرا لله وصمت شكرا لله على هذه الرؤية العظيمة، رؤية النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ألذ وأحلى شيء في هذه الدنيا رؤية النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Al-Imamul Bukhari pernah bermimpi baginda agung Nabi Muhammad SAW, mimpi Rasulullah SAW, dan ketahuilah sedikit tambahan bahwasannya sebagaimana Nabi Muhammad SAW bersabda bahwasannya mimpi Nabi Muhammad adalah mimpi yang nyata, karena setan tidak akan mampu meniru Nabi Muhammad SAW, sehingga orang yang melihat Nabi Muhammad di dalam mimpinya hakikatnya ia benar-benar melihat Nabi Muhammad SAW, yang mana Imamul Bukhari suatu kesempatan bermimpi baginda agung Nabi Muhammad SAW di hadapan beliau, dan Imamul Bukhari berada di hadapan Nabi Muhammad, untuk kemudian Imamul Bukhari terlihat mengipasi dengan tangannya untuk kesegaran baginda Nabi Muhammad SAW. Beliau mengibaskan tangannya untuk membuat senang Nabi Muhammad, untuk mengipasi Nabi Muhammad SAW, dan ketika itu Nabi Muhammad SAW tersenyum bangga dan senang dengan tindakan Imamul Bukhari. Begitu bangun Imamul Bukhari dari tidurnya, beliau merasakan kegembiraan yang begitu besar, karena tidak ada hal yang lebih indah daripada melihat wajah Nabi Muhammad di dalam mimpi seseorang hamba. Dan beliau kemudian bangun di waktu pagi, beliau bersodakoh dengan sebagian harta beliau, dan beliau berpuasa, menunjukkan bagaimana beliau senang, beliau bahagia, beliau gembira ketika bermimpi Nabi Muhammad SAW. Dan ketahuilah tidak ada hal yang lebih menggembirakan dari hal tersebut. فلما كان الصباح ذهبت إلى أحد العلماء المعروفين بالورع والزهد المعبرين للرؤيا، وأخبرته برؤياي للنبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، لأنه لا ينبغي الإنسان إذا رأى رؤيا إلا أن يحكيها لمن يحبه ولمن يتقي الله ويعلم أنه له علم بتعبير الرؤيا، فإنها كما قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: الرؤيا على رجل طائر فإذا عبرت وقعت، فاحذر أن تخبر برؤياك إلا لعالم حاذق متقي لله قد أودع الله في قلبه نور تعبير الرؤيا. Keesokan harinya Imamul Bukhari bergembira setelah melihat Nabi Muhammad SAW di dalam mimpinya. Beliau kemudian mendatangi salah seorang ulama, orang wali min auliyaillah, seorang soleh di zaman beliau, untuk tentang bagaimana maksud isyarah daripada mimpinya. Dan begitulah keadaan orang beriman, bermimpi sesuatu jangan kabarkan kepada kecuali apabila ia mau mengabarkan, ia kabarkan tainya yang akan menjaga mulutnya daripada hal-hal yang jelek. Dan begitulah sifat daripada seorang mukmin, apabila ia bermimpi sepantasnya ia datang kepada orang-orang soleh yang memang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk membantu yang ada di dalam mimpi tersebut, sekedar menafsirkan sendirinya tanpa bimbingan dari Allah. Karena baginda agung Nabi Muhammad SAW diriwayatkan bahwasanya Rasulullah SAW sabda, mimpi itu bagaikan sesuatu yang berada di kaki seekor burung ke suatu tempat, maka akan menimpa tempat tersebut, yang maknanya diantaranya adalah mimpi tersebut apabila seseorang yang memang mengerti, mimpi itu akan benar-benar menjadi kenyataan. Dan begitulah anjuran daripada Rasulullah. قال له ذلك عالم إن هذه رؤياك أنك ستكون في المستقبل تدافع عن دينه وتبين صدق كلام النبي محمد صلى الله عليه وسلم من أحاديث الكذب
والوضع محمد صلى الله عليه وسلم فتبين صحيحه وصادقه. Ulama tersebut, seorang alim tersebut memberikan kabar gembira Al-Bukhari. Beliau membaca isyarah daripada mimpi tersebut, kemudian beliau mengatakan, maksud daripada mimpimu, insya Allah suatu waktu, suatu saat engkau akan menjadi orang yang betul-betul agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang betul-betul baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan itu daripada hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dikumpulkan oleh Al-Imam Al-Bukhari, yang mana beliau berhasil memberikan intisari daripada kitab hadis-hadis, tunjukkan hadis-hadis, pisahkan hadis-hadis yang lemah, bukan hadis-hadis yang tersahih, yang terkuat daripada sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah makna mimpimu. فلما كبر وشب والحديث بين حديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم وأخرج كل حديث مكذوب موضوع عن النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Begitulah kemudian Imam Al-Bukhari tumbuh besar, terkenal beliau menjadi ulama yang betul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berfokus penuh hadisnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam kitab hadis-hadis yang hanya merupakan hadis dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau mengesampingkan daripada hadis-hadis lemah yang mana ketika itu begitu banyak menyebar di tengah masyarakat, namun beliau berhasil untuk membela Nabi Muhammad dengan cara memilihkan dan mengoreksi hadis-hadis sehingga yang beliau tulis adalah hadis untuk kitabnya. ولما دخل إلى بغداد وكانت بغداد عاصمة العلم والعلماء احتوى عليه العلماء وكانوا هناك أوراق وشهادات يعبرون عليها، لا، من قال إنه عالم يأتي إليه جماعة من العلماء ويختبرونه، وليس مجرد ورقة يحملها في البيت وقنبر ويطرح عليها فوتو صار هذا عالما من العلماء، لا، إنما هو باختبار العلماء يتبين علم المرء. Sehingga beliau ketika itu masuk ke kota Baghdad membawa ilmu beliau, dan di antara kebiasaan di zaman itu adalah ketika orang dikategorikan ataupun didesas-desuskan merupakan orang yang alim, maka rombongan ulama akan datang kepada orang tersebut untuk menguji sejauh mana daripada keilmuan beliau. Bukan seperti zaman sekarang, orang dengan gampangnya dijuluki sebagai orang alim, orang dengan mudahnya akan diangkat menjadi orang yang dikategorikan orang alim hanya dengan modal satu lembar ijazah yang akan dia tempel, kemudian dia dapat dari mana, ada tanda tangan, kemudian ia tempelkan di rumahnya, kemudian orang-orang akan mengatakan ia adalah orang alim. Namun di zaman beliau Al-Imam Al-Bukhari, beliau didatangi oleh rombongan besar ulama untuk menguji kualitas daripada keilmuan Al-Imam Al-Bukhari. فجمعوا لهم 100 حديث وبدلوا سند كل حديث في متن آخر ووضعوا متن هذا في السند الآخر ليلبسوا على البخاري ويتحققوا من صحة علمه. فكلما جاءوا 10 منهم وكل واحد يحدث ب10 أحاديث يقول في كل مرة لا أعرف بهذا السند، لا أعرف بهذا المتن، حتى انتهى 100 حديث، وفي كل مرة يقول لا أعرف بهذا السند. فلما فرغوا من أحاديثهم المبدلة في السند فقال لهم أعاد، أما الحديث الأول الذي قال فيه فلان كذا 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 بحديث بسند غير صحيح فالصحيح هو كذا كذا كذا، فوضع لكل حديث سنده الصحيح. فتعجب منه علماء بغداد فقالوا لم نعجب من حفظه للصحيح لكن عجبنا من حفظه للغلط ثم يصحح ذلك الغلط.
Al-Imamul Bukhari ketika itu didatangi oleh rombongan besar ulama yang ingin menguji kualitas keilmuan beliau, sehingga masuk 10 orang di antara ulama tersebut yang setiap orang membawa 10 hadis, bukan hanya hadisnya seperti yang kita baca setiap harinya, namun hadis yang diurut dengan membaca daripada perawi-perawinya, orang-orang yang meriwayatkan. Atau kita ambil contoh, biasanya satu hadis itu bukan langsung qala Rasulullah SAW, itu hanya matannya hadis. Namun hadis itu biasanya oleh para ulama ahli hadis disebutkan menurut dari fulan, mendengar dari fulan, dari fulan, dari fulan, dari fulan. Nabi Muhammad SAW bersabda, runtutan panjang baru sampai ke hadisnya. Ini setiap ulama datang kepada Al-Imamul Bukhari kemudian mengatakan, ada hadis wahai Bukhari yang mengatakan riwayatnya dari fulan, dari fulan, dari fulan, dari fulan, dan itu ternyata diacak hadisnya, perawi-perawinya, nama-namanya diacak untuk ngetes Imamul Bukhari, kemudian disebutkan satu hadis. Setiap datang seorang ulama yang ngacak hadis untuk menguji Imamul Bukhari, dan itu hukumnya boleh kalau untuk ujian saja, tapi kalau belum untuk ujian maka hukumnya haram. Maka setiap ulama tersebut membawa satu riwayat hadis yang diotak-atik untuk menguji keilmuan Imamul Bukhari. Setiap datang satu orang mengatakan ada riwayat dari fulan, dari fulan, dari fulan, dari fulan, Al-Imamul Bukhari mengatakan saya tidak pernah dengar hadis dari seperti itu. Setiap ada orang yang mengatakan ada hadis yang berbunyi begini, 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 Al-Imamul Bukhari semuanya akan mengatakan saya tidak pernah dengar dari hadis yang seperti itu. 100 hadis dibawakan kepada Imamul Bukhari. Setelah semuanya dijawab tidak pernah aku mendengar, Imamul Bukhari di akhirnya beliau mengatakan, engkau yang pertama membawa hadis, hadismu bukan yang seperti itu, tapi seharusnya dari fulan, dari fulan, dari fulan, dari fulan, dari fulan, hadisnya begini, begini, begini. Beliau sebutkan dari 1 sampai 100. Terkagum-kagum rombongan ulama. Bukan hanya kuatnya hafalan Al-Imamul Bukhari, karena umumnya orang kuat hanya kuat hafalan, namun Al-Imamul Bukhari, kata para ulama, beliau mengatakan kami tidak heran dengan kuatnya hafalan Al-Imamul Bukhari, namun bagaimana beliau bukan hanya hafal sebuah hadis, namun ketika hadis itu salah dengan begitu panjangnya, beliau mampu untuk membenarkan satu persatu, membetulkan daripada matan hadisnya sampai perawi-perawinya beliau sebutkan satu persatu, sehingga 100-100-nya beliau jawab dengan benar dan beliau kembalikan kepada kebenarannya. Al-Imam Al-Bukhari ma'a kathrati ilmihi wa ghazarati ilmihi wa kathrati durusi wa madarisih وكثرة تصنيفه وتحريره لأحاديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان في وقت استراحته يشتغل بماذا؟ بالنوم؟ لا، يشتغل بالصلاة فيجد راحته في الصلاة. Al-Imamul Bukhari dengan segala kesibukan beliau, karena beliau adalah orang yang mengarang kitab begitu banyak, beliau ngajar di tempat-tempat yang begitu banyak, beliau memberikan ilmu beliau untuk disampaikan di banyak tempat. Namun di sela-sela kesibukan tersebut, apa yang beliau lakukan? Dengan kesibukan yang begitu padat, umumnya orang akan memanfaatkan waktu luangnya untuk istirahat. Namun apa yang dilaksanakan Imamul Bukhari? Apakah beliau tidur di sela-sela kesibukan tersebut? Ketahuilah, Imamul Bukhari di sela-sela kesibukan mengajar dan mengarangnya, beliau lakukan sholat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan beliau mengatakan, inilah tempat istirahatku, inilah waktu istirahatku, waktu layeh-layehku, waktu untuk aku bersantai, yaitu dengan sholat. Itulah tempatku untuk istirahat. Tasdiqan li hadits Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, arihna biha ya Bilal, Sayyidina Bilal, arihna biha فإنني لا أجد راحتي إلا في الصلاة. لهذا يقول وجعلت قرة عيني في الصلاة. وإذا حزبه أمر أو حزنه أمر فزع إلى الصلاة فزال ما به من حزن وهم وغم. لهذا ندب لنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم إذا لنا حاجة أن نصلي ركعتين لله تعالى سنة قضاء الحاجة، فإننا نصلي تلك الصلاة وبعد الصلاة نسأل الله ونتوسل بحبيب الله في قضاء حاجتنا فإنها تقضى بإذن الله. Hal ini sesuai dengan bagaimana
yang kita baca dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sosok yang ketika beliau merasa harus istirahat, maka beliau memanggil Sayyidina Bilal sambil mengatakan, "Arihna biha ya Bilal, arihna biha ya Bilal." Sahabat Bilal yang terkenal dengan lengkingan merdu suara adzan beliau akan dipanggil oleh baginda agung Nabi Muhammad untuk mengumandangkan adzan, karena sebentar lagi Nabi Muhammad akan sholat, dan disitulah letak istirahatnya Nabi Muhammad, dan disitulah letak santainya Nabi Muhammad SAW. Sehingga Nabi Muhammad SAW kalau datang kepada beliau rasa sumpek, kalau datang rasa risau, kalau datang suatu masalah kepada Nabi Muhammad SAW, Nabi Muhammad akan menghibur diri beliau sebagaimana ditiru oleh Imamul Bukhari dengan cara melaksanakan sholat. Dan tidak heran Nabi Muhammad SAW di dalam hadis beliau mengatakan, ju'ilat qurratu aini fis shalah, dijadikan tenangnya hatiku, dijadikan tentramnya jiwaku, yaitu di dalam sholat. Sehingga seorang hamba yang memiliki keinginan, yang memiliki sebuah permasalahan, apabila ingin diselesaikan permasalahannya, apabila ingin diselesaikan hajatnya, maka Nabi Muhammad SAW menganjurkan kepada kita semuanya, kalau punya hajat maka sholat 2 rakaat dengan niatan khusus karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan selesai dia sholat maka menengadahkan tangannya dengan cara sholatnya tadi dengan niatan untuk sunnah mengkabulkan hajat kita, untuk qadha'il hajah, untuk menyelesaikan seluruh keinginan kita, dan selesai sholat disunnahkan untuk menengadahkan tangannya meminta kepada semua hajatnya agar dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena disitulah letak keimanan seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. ونحن اليوم لسان حالنا تقول خلصنا منها يا بلال، فإننا على موعد بعد صلاة الفجر مع نوم لذيذ. خلصنا منها يا بلال فإن كثير أشغالنا وكثير أعمالنا. خلصنا منها يا بلال فإننا معنا موعد مع مسلسل أو مع ويئة أو إنترنت. Kalau kita koreksi diri kita, baginda agung Nabi Muhammad SAW kalau punya masalah, kalau punya kesibukan, beliau mempunyai kesumpekan, beliau akan memanggil Sayyidina Bilal sambil mengatakan, arihna biha ya Bilal, hibur kami dengan sholat Bilal, hibur kami dengan kami akan melaksanakan sholat Bilal, hibur kami dengan itu wahai Bilal. Hiburan beliau adalah dengan sholat. Namun kalau kita introspeksi, kata beliau, kalau kita bisa ngomong kepada Bilal, mungkin ucapan kita, cepat-cepat Bilal biar cepat selesai Bilal, cepat-cepat Bilal supaya cepat selesai, karena kita punya kesibukan, karena saya punya janji supaya cepat-cepat sholat, supaya kita selesai dari urusan sholat, karena kita tidak pernah merasakan rasa santai dan rasa nikmat di dalam sholat kita. Kita mungkin akan mengatakan, cepat selesaikan Bilal, karena saya ada sinetron yang ingin saya tonton, ada pertandingan yang ingin saya tonton. Wahai Bilal, cepat selesaikan adzanmu sehingga kita bisa cepat selesai sholat. Mungkin itu adalah keadaan kita untuk saat ini. ولا صلى صلاة رضي الله تعالى عنه الإمام البخاري منفردا قط، بل كان حريص على صلاة الجماعة، بل حريص على أن يزيل كل ما يزيل خشوعه في الصلاة حتى يدخل الصلاة وهو على كامل الحضور والخشوع مع الله، لأن النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول لا يكتب للمرء من صلاته إلا ما عقل فيها. Berapa persen? Minhum 50%, 70%, ويتفاوتون الناس بخلاف ذلك. Al-Imamul Bukhari di antara manakib perjalanan hidup beliau, Al-Imamul Bukhari tidak pernah melaksanakan sholat sendiri. Namun semua sholat beliau laksanakan pasti di dalam berjamaah. Dan inilah tindak tanduk seorang yang mau mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imamul Bukhari tidak pernah sholat sendiri, namun beliau sholat selalu di dalam kondisi berjamaah. Dan beliau selalu meningkatkan cara sholat beliau. Beliau selalu masuk di dalam sholat untuk dengan cara yang semakin memperbaiki sholatnya dan memperbaiki khusyuknya
khusyuknya di dalam sholat, sehingga beliau singkirkan semua urusan-urusan dan fokus di dalam sholatnya untuk khusyuk di dalam sholatnya. Karena itulah tuntutan kita yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, sholat seorang mukmin tidak akan diterima oleh Allah kecuali seberapa banyak daripada khusyuknya. Apabila khusyuknya 50% dalam sholatnya, maka sholatnya yang diterima hanya 50%. Kalau khusyuknya 70%, maka yang diterima adalah 70%. Ini saya bilang, kata beliau, mengatakan dengan jumlah yang besar. Namun banyak di antara kita mungkin persenan itu jauh di bawah itu. مرة كان الإمام البخاري يصلي وهو في صلاته ولم تكن الصلاة فرضا بل هي نفل. جاء زنبور الذبر قرصه أولا فلم يتأوه ولم يئن ولم يقطع صلاته، قرصه ثانيا حتى قرصه 17 مرة ولم يئن ولم يون ولم يقطع صلاته ولم يؤثر ذلك في خشوعه وحضوره في الصلاة لأنه مستحضر بين يدي الله سبحانه وتعالى، فذكروا ذلك من مناقبه رضي الله تعالى عنه. Di antara yang disebut daripada manaqib Al-Imamul Bukhari, setelah beliau berlatih untuk melatih khusyuk beliau di dalam sholat, di antaranya dikisahkan suatu waktu Al-Imamul Bukhari ketika beliau bertakbir melaksanakan sholatnya, di tengah-tengah sholatnya ada kalajengking yang masuk ke dalam baju beliau, menyengat beliau dengan satu sengatan. Merasakan sengatan kalajengking tersebut, Al-Imamul Bukhari tidak bergerak sama sekali di dalam sholatnya. Bahkan beliau tidak mengeluarkan suara rintihan sedikit pun. Beliau tidak mengatakan sedikit pun di dalam sholatnya, karena beliau fokus di dalam sholatnya. Dan ketahuilah, ketika itu kalajengking tersebut sampai menyengat sebanyak 17 kali di dalam badannya Al-Imamul Bukhari. Namun Imamul Bukhari sama sekali tidak menghentikan sholatnya ataupun membatalkan sholatnya karena gigitan sengatan kalajengking. Namun beliau terus di dalam sholatnya karena beliau tidak merasakan hal tersebut, karena saking fokusnya Imamul Bukhari. Karena begitu khusyuknya Imamul Bukhari, berhasil daripada latihan-latihan beliau untuk menyingkirkan segala yang mengganggu sholatnya. Beliau fokus dalam ibadahnya. 17 sengatan kalajengking tidak mempengaruhi sholat seorang yang khusyuk di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. وليس في العبادة فحسب بل كان شديد الاعتناء بالمعاملة مع الخلق، لأن من أحسن المعاملة مع الخلق أحسن المعاملة مع الخالق، ومن أساء المعاملة مع الناس أساء المعاملة مع رب الناس. Dan ketahuilah kehebatan beliau Al-Imamul Bukhari bukan hanya hebat di dalam komunikasinya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan hanya hebat di dalam ibadah kepada Allah saja, namun Al-Imamul Bukhari juga orang yang merupakan orang hebat di dalam muamalah dan berkomunikasi kepada orang-orang di sekeliling beliau. Karena ketahuilah, orang yang mulia bukan hanya orang yang hebat berkomunikasi dengan Allah di dalam ibadahnya, namun abai terhadap hak-hak ketika ia berkomunikasi sesama. Ketahuilah bahwasannya orang yang hebat, yang dimuliakan oleh Allah adalah orang yang hebat komunikasinya dengan Allah dan hebat komunikasinya kepada sesama makhluk. Dan ketahuilah, orang yang jelek komunikasinya kepada sesama makhluk, ia tidak akan mungkin mampu bisa berbuat baik berkomunikasi dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. فإن حقيقة الديانة والتمسك بالدين لا تظهر إلا عند المعاملة. Karena baik buruknya sebuah agama, baik buruknya perangai dan nilai agama seseorang tidak akan tampak kecuali bagaimana ia berkomunikasi dengan sesama makhluk, bagaimana ia berkomunikasi kepada sesama manusia. Dan itulah letak daripada nilai daripada seseorang di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. فليس الدين صلاة وصيام ومجلس ذكر فقط، لا، الدين المعاملة كما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Agama bukan hanya masalah sholat saja, agama bukan hanya masalah puasa saja, agama bukan hanya masalah ibadah kepada Allah saja, tapi ketahuilah agama itu juga dinilai dengan bagaimana muamalah seseorang kepada sesama orang yang ada di sekelilingnya. الإمام البخاري
كان له حاجة أراد بيعها وسأله شخص عن سعرها فنوى أن يبيعها له، لكنه لم يرد ذلك الشخص شراءها منه فخرج، وقد عزم الإمام البخاري أن يبيعها له بثمن معلوم. فبعد أن ذهب ذلك الرجل زاد ثمن تلك البضاعة، فرجع ذلك المشتري الأول وأراد أن يشتريها، فقيل الإمام البخاري إنه قد زاد سعرها، فقال له لقد نويت بيني وبين الله أن أبيعها لذلك الرجل بهذا الثمن، فإنني لا أزيد عليه ولا دينارا، فباعها بذلك الثمن بعد أن علم بارتفاع ذلك السعر. لماذا؟ لأنه قد نوى في قلبه أن يعطيه بذلك الثمن. فإنك إن أعطيت شخصا بضاعة تعلم أنه محتاج بثمن رخيص وأنت تعلم أن ثمن البضاعة كثير، كان ذلك من صدقة السر بينك وبين الله سبحانه وتعالى. Kita lihat bagaimana muamalah Al-Imam Al-Bukhari dengan orang-orang di sekeliling beliau. Suatu waktu beliau memiliki satu benda yang ingin beliau jual kepada orang lain. Ada orang yang datang menawar kepada Al-Imam Al-Bukhari, namun beliau berdua belum sepakat terhadap harga yang ditentukan oleh Imam Al-Bukhari. Imam Al-Bukhari sudah menyebutkan harga dan berniat ingin menjualnya dengan harga tertentu, namun orang tersebut tidak mau dengan harga tersebut dan keluar untuk pergi. Setelah beberapa lama orang tersebut kembali kepada Imam Al-Bukhari, sedangkan di pasaran harga barang yang dijual oleh Imam Al-Bukhari harganya sudah jauh naik menjadi harga yang jauh lebih tinggi. Ketika orang itu datang, orang tersebut menawar sesuai dengan harga yang diberikan oleh Imam Al-Bukhari pada waktu yang pertama, yang sudah jauh di bawah harga sekarang saat ini. Ketika barang itu ditawar oleh orang tersebut, Imam Al-Bukhari kemudian mengatakan, saya jual barang ini dengan harga yang dulu. Orang tersebut kaget kemudian mengatakan, wahai Bukhari, ini barang sudah jauh harganya naik, tapi kenapa engkau masih mau menjual dengan harga yang lama? Apa kata Imam Al-Bukhari? Beliau mengatakan, saya karena sudah niat kepada Allah ingin menjual kepadamu dengan harga ketika itu, maka saya tidak pernah merubah janji saya kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kamu boleh ambil hal tersebut. Barang ini engkau ambil dengan harga yang lama sekalipun, karena ini sudah saya janji kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ketahuilah, ini adalah salah satu cara Imam Al-Bukhari. Sebagaimana apabila ada orang yang ingin menjual barang, namun yang datang adalah orang yang membutuhkan, yang mungkin tidak mampu dengan harga yang mahal, kemudian penjual itu mungkin memberikan harga yang murah kepada pembelinya, maka ketahuilah itu secara tidak langsung akan bernilai sedekah untuk orang tersebut, karena itu hitung-hitungannya antara dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Ja'a rajul ila 'indi sahib dukkan fasa'alahu 'an bida'ah كان يبيعها في ذلك الدكان، فأخبره بثمن، وقال بكم؟ قال هذه ب100 وهذه ب200 وهكذا. وهو في الدكان يبحث عن بضاعة ليشتريها، إذ جاءت امرأة فسألت عن نفس البضاعة التي سألها عن ذلك الرجل، فإذا هو يخبرها بنصف الثمن الذي كان قد أخبره صاحب الدكان به، فتغير لونه وغضب، فأراد أن يخاصم ذلك البائع، فأشار إليه البائع انتظر شوي لو سمحت، انتظر شوي سبنتر صدقت، فباعها بضاعتها بنصف الثمن وذلك يسمع. فلما خرجت قالوا يا أخي إن هذه المرأة تربي أيتام، وإنني أعرف حالها وأنها لا تستطيع شراء شيء من هذا بهذا الثمن، وإنها عفيفة ما تقبل من أحد، وإنها تصبر على الجوع ولا تسأل الناس، وإنني بعتها بالثمن الرخيص حتى تعتقد أنها قد اشترت، وأنا بيني وبين الله إنما تصدقت عليها بنصف الثمن. فسر ذلك الرجل وعلم عظمة المعاملة مع الله سبحانه وتعالى، وعلم أن هذا البائع
ببيعه وشرائه صار داعي إلى الله سبحانه وتعالى. فبمعاملته مع الناس دخلوا كثير من أهل الديس التي يعيش فيها في الإسلام. كلما ساعد أحد لماذا تساعدنا؟ ديني يأمرني. كلما ساعد أحد من الكفار لماذا؟ ما قد رأينا أحد ينقص في الثمن ويزيد في البضاعة. لماذا؟ ديني يأمرني. عجيب، هذا دينكم؟ فإذا الديسة كلها صارت مسلمة ببايع واحد، ليس عالم، بايع مشتري تاجر، صار داعي إلى الله بحسن المعاملة. ديسة كاملة دخلت في الإسلام بحسن معاملة orang satu. Ada seorang soleh yang mempunyai sebuah toko, yang mana ketika ia membuka tokonya ada satu orang pembeli datang kepada toko tersebut, kemudian bertanya tentang satu harga barang dan harga yang lainnya. Kemudian penjual tersebut yang soleh tersebut mengatakan harga barang ini harganya 100, kalau yang ini harganya 200. Ketika orang tersebut meneruskan untuk mencari barang, datang satu orang perempuan tua yang masuk ke toko tersebut menanyakan barang yang sama ditanyakan kepada penjualnya, barang yang sama yang ditanyakan kepada pembeli pertama. Maka ketika ditanya oleh perempuan tua tersebut, sang penjual mengatakan, orang yang soleh tersebut mengatakan ini harganya 50, padahal tadi kepada pembeli pertama dia mengatakan 100. Kalau yang ini harganya 100, padahal itu dulu tadi harganya 200. Pembeli pertama kaget melihat kepada orang tersebut. Bagaimana dia akan protes? Kenapa engkau menjual sampai separuh harga, tapi tadi engkau mengatakan 100, tapi kepadanya engkau mengatakan 50. Engkau bilang kepada saya 200, tapi kepada perempuan ini engkau mengatakan 100. Maka orang tersebut, penjual tersebut memberikan isyarat untuk tunggu sebentar, nanti saya jawab, selesaikan untuk urusan saya dengan perempuan tua ini. Selesai perempuan tua ini keluar daripada tokonya, orang tersebut, penjual tersebut mengatakan, penjual seorang yang soleh, walaupun ia dalam berdagang dengan cara yang soleh. Maka apa jawaban penjual tersebut? Ia mengatakan, saya tahu perempuan tersebutlah perempuan yang tidak mampu, perempuan yang fakir, dan ia menanggung anak-anak yatim. Dia datang ke sini dan saya tahu kondisinya adalah kondisi anak orang perempuan, seorang tua yang menjaga diri daripada sekedar meminta-minta. Dan saya tahu dia tidak akan mampu untuk membeli dengan harganya yang asli, karena memang aslinya itu harganya 100 dan 200. Dan ketahuilah, saya sengaja menurunkan harganya padahal saya rugi, karena saya berharap bukan keuntungan dari dirinya, namun saya hitung-hitungan dan keuntungan langsung dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Terkaget orang pembeli pertama. Kemudian orang tersebut mengatakan, dari mana engkau ambil ajaran seperti ini? Maka orang tersebut mengatakan, inilah agamaku menyuruh saya untuk cara bersodakoh secara sembunyi-sembunyi, diantaranya dengan cara seperti ini. Sehingga dikatakan orang tersebut, dan ini adalah kisah nyata yang disebutkan sebuah nama oleh para ulama di dalam banyak kitabnya. Beliau mengatakan, penjual tersebut setiap datang orang untuk membeli, beliau tambahkan sedikit. Ketika ditanya, apa maksudmu untuk menambahkan barang ini, menambahkan ukurannya, menambahkan timbangannya, maka beliau mengatakan, ini ajaran agamaku untuk tidak mengurangi timbangan, ini ajaran agamaku untuk melebihkan barang supaya tidak ada kerugian di antara kita berdua. Maka setiap orang yang datang kepada beliau datang dengan senyuman. Akhirnya dikatakan, barokahnya muamalah yang baik, barokahnya penjual yang baik, maka satu desa bisa masuk Islam dengan barokahnya penjual tersebut. Ketahuilah ma'asyiral hadirin, kata beliau, terkadang dakwah itu bukan hanya dengan orang yang berceramah, bukan hanya dari seorang yang mungkin dikatakan alim ataupun seorang ustadz kiai, namun terkadang dakwah tersebut bisa disampaikan bahkan oleh seorang penjual di dalam tokonya, yang bisa menyebabkan orang tertarik kepada ajaran agama Islam. الله يوفقنا وإياكم إن شاء الله لحسن المعاملة، ويجعل أقوالنا وأفعالنا مخلصة لله سبحانه وتعالى، ويبارك في هذا الختم، يجعله إن شاء الله ختما مباركا يعود خيره وبركته على أهل هذه البلاد عامة، وعلى أهل هذا المعهد وهذه الديسة خاصة.
Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu menuntun kita untuk jalan-jalan kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala, menetapkan jalan kita. Semoga kita terus dijalankan oleh Allah Subhanahu wa taala di jalan-jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang terus menempuh langkah-langkah yang sesuai dengan aturan-aturan Allah, yang sesuai dengan hal-hal yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita minta dan berharap dengan barokahnya khotam daripada kitab Sahihul Bukhari pada malam hari ini, semoga kita semua mendapatkan kebarokahan beliau, mendapatkan kebarokahan hadis-hadisnya Nabi yang mengalir kebarokahan tersebut kepada semua yang hadir ataupun yang tidak hadir, dan semua anggota keluarga kita. Mudah-mudahan Allah mencucurkan kebarokahan tersebut kepada kita semuanya. Amin amin ya rabbal alamin. Allahumma ya man wafaqaha al-khair lil-khair wa anhu alayhi wa waffiqna al-khair wa anna alayhi. Allahumma inna nabatu ni'matik fala taj'alna ihsada nikmatik. Amin. Allahumma ahsin 'aqibatana fil umuri kulliha وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. آمين. يا مالك الدنيا والآخرة. آمين. اللهم اكشف الغمة عن الأمة، اللهم اكشف الغمة والكربة، اللهم بحق البخاري ورجاله اقضي لنا الحاجات وبلغنا الأمنيات. آمين. واصرف عنا كل الأذيات وكل البليات والطاعون والأمراض والفيروسات، واجعلنا من أبر الأبناء بالآباء والأمهات أحياء وأموات. وبارك اللهم في أمورنا كلها، في أموالنا، في أولادنا، في بناتنا، وفي زوجاتنا، اجعلهن صالحات عابدات سيدات راكعات مطيعات لله رب البريات. بارك لنا في رجب وشعبان، وبلغنا رمضان وعنا في على الصيام والقيام، واجعلنا من عتقائه ونقذائه من النيران بجاه نبيك محمد سيد الأكوان. اغفر لنا ما مضى واحفظنا فيما بقي، وأعزنا بالطاعات ولا تذلنا بالمعاصي والمخالفات بجاه حبيبك محمد سيد السادات. واجعلنا في الحصن الحسين من جميع الأذيات، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطيئات. يا الله يا رباه يا غوثاه، اغثنا أدركنا برحمة من عندك تغنينا بها عمن سواك. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. آمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا تقبل منا وتب علينا واغفر لنا وجد وتكرم يا جواد يا كريم يا رؤوف يا رحيم يا حي يا قيوم. يا الله يا قريب يا مجيب يا معطي، بالعطاء لا تبطي. آمين. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. ارحمنا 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 والمحبين ومن حاصل شبكة قلوبنا أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. تقبل يا كريم.